I ngā wiki e rua nei, ka tukuna tātou kia mātakitaki tātou i te kiriata hou a te kaiwhakaari tautōhito rā a Temuera Morrison. Ko te kaupapa ko tētahi tāone nohinohi i Ahitereiria ka pokea e ngā manene nō ao kē. Heoi, hei tāna ahakoa te rerekē o tērā kaupapa, kei reira ētahi hononga ki te hītori Māori. Pēhea nei? Anei rā a Hānia Douglas. He pahū, he manene ā-rangi, me Temuera Morrison. Look, the only way to get our planet back is to kill enough of them until they lose the will to fight. Nga tohu katoa o te whitiata toa. Anei ko Occupation. I roto i tēnei pikitia e hari ana ahau me taku whānau ki te raki. Ka tū I roto i tēnei tāone iti, ko Murwillumbah pea te ingoa tērā tāone iti i roto i te whenua o te Kuini. Ā, mea rawa ake, ka tae mai te hunga kino, ngā manene o te rangi, ka tae mai, ko ahau tētahi o ngā toa, ā, ka whawhai ki a rātou. Hei tā Morrison, i pōhiritia ia e ringatohu Luke Sparke ki te whakaari i te kiripuaki o Peter Bartlett, nā te mea he pai ki a ia āna mahi o mua. Te kaitohu i pai ki te pikitia e kī ana Whetū Pakanga. Ko taku tūranga i roto i tērā pikitia ko, ko Jango Fett, nō reira te kaihautū o tēnei waka, i pai tērā, tērā pikitia. Engari i tino rongo a Morrison i te hāngai o te kiriata nei ki ngā pakanga a te iwi Māori mō te whenua me te mana motuhake. Te āhua rite tonu te, te pakanga ki, ki a rātou, te hunga kino, ā, he toa hoki te nuinga o ngā Māori hoki, ā, te mau rākau pea, Te mau taiaha, engari i roto he mau pū. E mau nei te pū nō te rangi. Ka rawe. Me te aha, kua tīmata ngā mahi hopu i te whitiata tuarua o tēnei terenga. Ā, ahakoa he whitiata whakahikaka, hei tā Te Muera he whitiata pai hei whakangahau, hei whakatā. He kiriata mō te whakangahau, mō te kai popcorn me te kai aihikirīmi me te mau te ringa o tō whaiaipo pea. Koirā te, te āhua o tēnei momo kiriata. Hei te 13 o Hōngongoi, tū ai te whakarewanga Aotearoa o te kiriata o Occupation i Tāmaki. Kei te wātea hoki ngā tīkiti hei hoko mā te marea ināianei tonu, engari kia tere, kei riro. Hania Douglas, Te Karere.